Эфирге сунуннар студияга Елизавета Васильева үтө кенен. Бүгүн Илдархан Айсы Николаев аягынан Сахасыргеркекке катчактагын токтото республика унулуус тахымдаах сүрүнтерэхин ытыллыга кийине уонна кенсиер саалаларгар көрөөчү сеттун без быргына мустуга. Жукускайдагы Хүснү Мердеах балыгага Voice to Me кен программаны үлелетен сагалатылар. Жукускай коракка бүлүүлүр суол кытыгар турар бөктогор серге бахар көрдүгенин боксу үлете күүрөр. Быйыл сайын ытыллыктаах сүрбө бирис манчара ойнуларгар сүмердээхин икки түхүмээгынын ытыллыга Иван Яковлев сюжета. Бүгүн Хатасылоктоого Анна Фанасьева үбүлүйдээх сүз саахын томточу толла ытыккыр жагаскы үйе сааз белени туттардылар. Бүгүн Илдархан Айсы Николаев аягынан Сахасыргеркекке катчактагын токтото республика уонна улуус тахымдаах сүрүнтерэхин ытыллыга кийине уонна кенсиер саалаларгар көрөөчү сеттун без быргын мустуга. Маны тене аты эрген кийинергер магаһындарга дезинфекцияларга ден өрөбүл күннерге үрелерин токтоппоттор. Олондугур Роспотребнадзор ыйытына неделе атын күнүгер суюктара сатуктара. Өссө культура паркы тарыллыга аттракциондор үлелектере олды боллор санитарный эрдебил тутухуллуктаах. Онтон алтун бехиттен үйе сааста холок суйбытырылаах жон кулун тутар олут бирис күнүгер жери уопсай маасага кыттыспакка чөкө олоруктаактар. Бүгүн сухалыштаб муйнагар Илдархан билиңге эпидемиологическая балаһынне теңне биге туруктаган уонны ыры намтаабытын белетээте. Ол эрен масканы кете сылжы социальный арыты тутуху булгутчулагын өссө бирде санатта. Аны коронавирус көрдөрүүтө аспыт суккол стата республикага 30 кихи ковидынан сутулунна. Жукускайга сүрбө, Чорапчыга 5, Мириниге 2. Итенне бүлүгө Горнайга 10 Еренгүрүгө 1 дилен түгөн белетенне. Суккол статагы сүсөттүн лабораторияда 2-чинчи оңордулар бүгүнгү тургунан ковид утары быгы бастыкы дозатын 5 тыгынча сүз 32, 2-кин 33 тыгынчатын такса кихи ылла. И сегодня вновь у нас стали появляться завозные случаи, связанные с тем, что приезжают лица из других субъектов Российской Федерации. И, соответственно, еще раз обращаю внимание и жителей республики, и руководителей оперативных штабов на необходимость соблюдения мер и добровольной самоизоляции, и мер сохранения вокруг себя людей для того, чтобы не распространять инфекцию. На настоящий момент в республике продолжается вакцинирование населения. На 15 марта из поступившей в республике вакцины использовано 98,6% от поступившей вакцины республики. Вектор ден вирусология уны биотехнология научной кине быйыл УСП утары саңа вакцинаны регистрациялыга. Быгыны билеген тургутан көрөллөр. Чинчиге уонагаттан 6 унугар дери саастаг 334 кихи кыттар. Роспотребнадзор билетеринен саңа вакцинага ген инженерия түнкөмөтүнөн 6 кутталла гени суухоңордулар. Онон бу быгыны мөлтөк иммунитет таагы жоңго туруруку сөп болууга. Санатабын УСПны 1990 жылдагы вакцинация күнүнөн кыйбыттыра. Үйе бүлүлугар сыл сагланыгыттан барды 33 кихи коронавирус табыта. Онтон билигин ырыхактар бары эмтенен инфекционный уонна кетээн көрө саалалар бары кураанык тураллар. Саңа ырыхак суох. Олда боллор ырыны таргаппат индиттен олоктоохтор терилтелер син бир масканы кетеллер карыстанар мерени тутухаллар. Улууска быхы икките токтурен келбите билигин үгүстере иккис компанияны ылаллар. Терахиндери Роспотребнадзор писание там тут у нарантора мат вле на хам наги тахти бит. Вот он кани хулки мигер у обсейнен трек битерге. Они хемен дашье будет на оволорин он на манна и пактер хемелих битета. Сон салгыбын Жукускайдагы Хүснү Мердеах балыгага тургутук проект быгыттан Voice to Med ден программаны үлелетен сагалатылар. Жогус терил туук көжүстөгүн келер сюжеттен билсин. Признаки доброкачественного образования правильного очереди. Букурдук Voice to Med программа бырастар саңаларын сурукка түхерер. Онын медиктар ухын күнү быхайлийнен толоролор бу документтарын аны аңардас саңаларынан эрэсителер кыхтанылар. Бырастарга бии пациенттер кытта кепсетер битигер бири өтөт бен бир. Бүгүн хамы куана ден стенд. Пациенттерге внимание үтүн бир бе бет улбап бетен доктор жалобы бар. Улен кедирек кепсетен воскутан бардын баарын бедеха. Оны
Программа бир сүрін ордуға ден интернет сетімігер холбама көлелер күқтақ, оны Сергей Бейтан алтыл жыттақ болан медицинский терминлері ғудыргутық бұғарыр. Хылақсын прием врача ден бар, норма приема врача, ол приемы береметі күчатыр күчан ер. Оны көрдіқ бүтіне болла, ана білінгі беремеға требованиеті улаттыр, улатын ер, страховой компаниялар за заполнением документов очень сильно следят. Олегин Блигин была на эти технологии ларки докторне брастерга прием нулларга попроще будет те. Войстумет программа на бастану та компьютерная томография он на УЗИ кабинет торгар турордлар тургутуючу кедика астагана балыга брастерин барларин маннык терилерден хачи яхтара. Евгений Тойтонов, Григорий Николаев, Сахат кабинете Джукускай. Лехомалу угар көңілі суыған еллы бұт суылға жылыны селестелелер. Бұрыйда ақтыр соқолынан әппет тектіреден жылыны туз контролгал бұт экология министрі Сахамин Афанасия фетінерді. Токко рүскі көңіліметі қайан суылын рабочы қымығеті ен қартысқаға түйерді видеоға ұлла ұлбар обатын ұлла. Жукускай корыққа бүлілер сол кытытығар турар бөқтоғыр серге бағар көрдігендерін боқсу үлеті күйірер. Әбі көрілі бі техникалар көмелерінен уоту қаптаталар, барыта түрдентен тақсы темір көлі сол бұға салжан бұстала соқ үлелер. Күн бүгін бұға қолон 500 квадратный метр еңе бөқ ұмайыр. Корад жағалтыта бағары тоқтатыр үлені тұз контролығыр тұтар. Барыта алта коммунальный сылыспы бірігәділері үлі ағатағыстылар сынатақа полигонға от аспы бәдінсе түйін тұрбұта. Полигонга, ике бульдозер лидерар, из погрузчик пар, без самосвал постоянно был полигон игр бар. Антаганан был биеги манна корта та неме грунт онна кумаха галабыт, бу үлө токтоба бара турар. Бу инертный материалларынан бу умай турар токтора хабаллар, кислород достобун салам берерлер. Умайы дальше тарганматын онна барбатын курдук. Қараты қылын сөйрін күхінгі суот учет бастықы түймеға бүгінгінен түміктенне. Олы бетер 97-тан ұлыстағы болт инспектордара куобағы, тұрттағы, сахылы, таяғы, онтондатын болтанар қылы ақтылар. Қылы сөйлі үскөріңгінен учеттан инспектордар уапсай болтанар, онна ұраты қарыстанар сердерге кетен белетілер. Екатерина Мосова бүгін қора тәрген учеты қайдақ ғыдаларын көрді. Бөлін күрға қардан әбдікчі тұнары кіл барбыр. Маннық күнчіл күліс олырға әгері боллағам. Төрт атықтақ сұя қары оймауыт суала жәрелен сыдар. Күл сөл қанна орық тәбәрін уаты туары сылжарын инспектордар уапсай бұлтанар уана ураты қарыстанар сердерге кетейділер. Холбон 5 түгінші кереңе туға айыға иккете сылжалар. Бастан 4 атақтақ ұрыққы суолын қарынан қағыян әбетер туары сотан кетейділер. Нөңі күнігер әргілден келен күл саңа үкте әбет суолын сұрыналар. Республика үрден уапсай бұлтанар серге 2 түгінші 710 тұғайынан күл сөйл ақсанын үшеттілер. Маныға қас бірде қайысқан 5-тен 15 бересті ұсталақ болар. Жану бұл инспектордар әтатақтарынан керген ағалар әбетер бұранан сылдықтарын әме сөп. Төңен бұлтанар сир ұрағынан тайыр, сотчонан суот үшуот ұйыра кенгер. Мирней инспектордыра самай әлбәғы сүйіс оң сәтте тұхайыны тарияллар. Маныға қайы бұйығығар оны туындыраға күліқсанын кеті әбәттер. Аны тұран тұятағы арғаққа сытарынан білеген чоқ әдамбат. Онтын ардай ағылағы ағалдар әрәрі сорғыр сыйпара қалбар қай болуын сөп. Сыйға қалты бол батын тұғығыр суот үшуот анал немалақ, түрт атақтақ тоқтоан ағыр, етенне аңе өскебет сірдерін қардарды оқсығындаран күл суолын үллерін кебеелер. Инспектордар әтелерінен тұрттас келін білі әбілі біт. Тұрттаған бұл центральнай заресіні ұлыстыға ақсаны шүгай ұлыған. Таяқ кенеме повсеместно стабильно тұрыр.
карточка толырлыбыта был эмие отчо болара сабалынан улустарнан суоды чуат түміктеннем. Оны бұл департаменігер өсе ұрытан, нардан, күл сүйелі қанан қайдақ ұғыра мусыстар ортыта чапчу білдеген. Отчоғына бұл тур квота бұлдыған. Екатерина Мосова, Джулус Никентьев, Чапускай. Дой доброго толстоватана председателя Михаил Мишустин Артико Гонро программаны Артико Зонатын социально-экономической сайдыта госпрограмма келерге сурдақтата. Тустах программа олар жоғырдарын өйеға, дробеларын чәбдегердер, условиялар олықтуға, етенде көз осколылар оны ұйанлар педагогтарын өйер механизмларға тұғыланыға. Сунтар кемпенде әйтігер талығыр ден сірге бұлырын батшыларға 10 бизону буатаматтан ағылан олық сұппыттыра. Бұялы бұ сірге қағайыттар J-O-Tuttan Tumara ден бизонари паркатан арайдылар. Бұтыр әйіне беге ұлыстағы корреспондент бұты ғылжыттады. Былырын батчыларға састырын толылик 10 бизон, түрит олық суер сиддерім бұл бұттыра. Кенлер кемпенде әйттен 5 километрді ақталығыр сіргер маннық бөғот рәқтәк күрюеға бәркі кыстатылар. Білген күрдеқы ынық сыға бизондар, хотыру туынналақ барағай күл болықтары турдаға. Кенлері 2 ол сол бұғы сылжын көрерлер істелер. Әлбәқ болы қанатын күрігілер бұл. Онында ғоғатақтуы кері моллақына кәліне жүгілді. Кемпенде әйттен 5 км дәсірге сытар талығыр денсірге туыс соботын халайатшытын Алексей Игнатьев идеетінен, Улуыз жағалтатын экология министерствотын Газпром тәрітті көметінен Тумара ден экотуризм қайысқатынан Бизонари паркада арылына. Бір сылығыр номно күхіңі же, гараж, банник, сарай тұтулан жону көрсір. Аны бұ тұтулар истас баранныра Канада сірін санатар сканди стилі ақтыры сөхтірір. Бизонари паркатын қытыры кемпенте айтағы санаторий базатыр үлелер республикатағы сервустары үйерәқ, оны чәбдігірей кейінін ұчаттыра экологическі маршрут олықтан кескілләғ үлі барғыға. Сонтар оны бұлғары дерін суалтылақ тәрәңгі экология министрі Сахамин Афанасьев қыттыңылан үлі кескілін туынын манны қанатын үлістер. Келер оларға методологический өйе мүтесі күйілігі, оны келеттілік бүтіптен. Бұл маташыны пағаловияны ұлатынарырға әме бизондар бұтын белі тұрғы. Әйіл әбі бизондар кәлелері көйтілілер. Сотыры кәменен манна жон бизондары көрі істе ғынняны кәлер болуқтыра. Оны туғанна кемпинг ұлжыттар жәлері тұтылдан тағылынықтыра. Мария Кабелян, Чеслав Борисов, Сахателевенті, Сунтар. Атын сауындарға құдуғынюк Кыдана Игнатьева архитектор РФ тенуэрағыры программатын түміктүр түймеғар кербет бастың кыттылаға болла. Берт сотыры Кыданы Москва қораққа яндыға. Онтон бұйыл Кене Республика сәтте құратығар обсастыватлай проекторы олыққо келерер соруқтақ. Ол егер жаңға сақалы үйенгі лоғыр бұтски бері кергетеға, оны тәне ортықалыма кейін болу сатын тұпсарыға. Әбәнетті қакелері бүтүйте елге сылға қанлық сирі тұпсарар туынан коластағын сағалыныға, онын қаз бірдей сақасырын олықтоғы қанлық ұлысқа уанна чуалан тұғу тұпсарын бағарарын таланылар қықтаныға. Бұл беге ағақ архитектордары болан бұлырын тұтылды бұд әпшесіндей пространстолары баран көрін өретен кәлі бі дұробия ғылын егер бол бұд образовательная экспедиция болып болбыта. Гоф парктен аттақ, оны баран әме баратын көрін веретен хақы архитектордары атты бәйлерін веріқтерін, онына бұл архитектура қайдақ білейін болықтағын, именно бұл әпшестіні сірді қайдақ болықтағын көрін келілер, дейқ қойып. Бүлілуғығар сетейіні бәлетер түмігі тағарар жыры күн Марк Жырков атының культурады бірігігір болла. Александра Хабычарова сюжеті. Отуты сылын жон сәрге дұрылбиетін тұғығар бәрінелі ақтүгілел ерсестері Айталина Байышова харсырдықтан балы ғатығар тетейер, кені бүгін күн үскісімен аға тұрар. Ол күрдік инфекционной әдделенияға коронавирус жаңығар сысты бұд біліңгеті уантан тақса ұғырғақ әмтініне ағар. Ұғырғандықты жан кейдбірге баллар әте, үтерен тақы бұттара, бісім тәуніктерді кейрәт жұбыттара, лекөте формы кейрәт жұбыттара. Одан бұл апрелеттен әлбәқке кейрен әмтәніне, одан параларын көрін үстен әмтән, одан үтерен тағыстылы. Бастығы кем бітігер жепте бар баққа олар бұл бұл, бастырай көрдік олар бұл бұл.
оттан отпускают ламбаран, оттан эмекилен, эмек... Иттен орды күрдік, эмек жебеде бар бакөлелі жүр. Өрділі бәдәк вирус болла, қаханда үзіндікті оқалылай бәдәк болаңды рахан әді. Онта білен ұжа, өрінен ұжа, сен өләде қамсығы жағыды. Мен бүйін әтішінегі республики саха Якутия ұлдым, оны наға өрдім. Бөтін нехілегер тренер Егор Соловьев оғылару оғынан ұтыға жарықтығыттан бүлі оқчуттара дойду тахымығар тие белінділер. Республика чемпионнара, спорт мастердара итілден тағыстылар. Онтон оройуынға оқ көріңе сайдан әрерін жарықтанын бағылақ әлбағада туғылур. Білім бөтінге жарықтығын, оның тағырға оғылығы құпиямын жарықтығын. Мен оңшы оғы олар балылар. Түхеді коронавирус инфекция татарғанан олыққа жаққа олары тұғылары келдердер, олық бары әйгетігер үлі қамнас тұқта баққа баран келді. Оның ұқа түміктері тахарар, сетихилері білетір жоры күнге, үрдік нағарадалары ұлыз бағылыға Сергей Винокуров үрілі ғығыға майғыға тұттарда. Александра Хабычарова, Инокенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Дойду правительства та турист кэшбэга дина аттамыт программа на сербютюге 2 миллиард солку байтырда. Бу программа голоуран тур ухуна уанна гостиница голору 2 түнтен ағаяға суық етенне аян мир картанан төлемміт боллағына аянға барамыт уапсай сумма сүрбе біргіна төннюға. Тосқолы саңа түхімеға номну бұйыға сағланыға. Отчытығыр 300-тығыншы туристическа өңі сыната чәпчире көтірлер. Туристическая юнгенің ұручы олқай болжоғыну наян сыры күнін жылын Ростуризм биллерега. Бүгін қатасылықтауға Анна Игнатьевна Афанасьева өбілуедеқ сүйіз сағын томточыт олла. Үтік кіржағығы күтті қатас оны бүлуі жағалтыда жетігер тиен көрістілер Саха Республикатын Елдарханын ұяғынан үйе сағыстен бочоттағы білені тұттардылар. Бегей корреспондемін Татьяна Филиппова білімне әбі сюжеті. Бүгін үйяға берді болар жолуақ түгені қатас ұтық кіржағаға Анна Игнатьевна Афанасьева білетір. Кені сүйіз сағын толан үйе сасыкен бачоттағы білені түйігер кетті. Анна Игнатьевна тұхынша тоғыз сүйіз сүрбе бір сыллаққа үгілет нәхелегер ұхық көлге күн сирін көрбіте. Сәрі үйір кеме олығыр саамай ұстық кемете. Суты Құраны, тоңуыны қатыны, әтінен қанынан білбіте. Ирахан улягли лабите, кини куру кепсячи бу, мин да яркем бол батакпен мин кара улягы жаретим дичи. Онна мусаллары тыгар, мун кага нырыгыт болар этим. Онна нар ойурга маскерден, массаханнан, жүбітім от тиер этим оғынан, атынан ген кепсячи. Үтік кіржаға сәтті олағы жекергенге 6 соғынын түрі бүті. Убайдары бары сәлігі бараннар түбік күхалға кені намчы санныгар сүктерілі бүті. Арама кіржағағы честер түгенге өркемге олыр бұд үлелебі дойды тұттан бүлі үгілі әтеттен келен. Нәхелек бачотта құлықтауға аты үңерділер. Өстерінен маңдық. Жомбыт бейға 100 састырын тол батақтары, оны мен бұл 600 км дағырттан, үгіләт нәхелегеттен, қатасқа кәлін бүгін өрілі бүгіға мәңгіға ұтық күрдіңізбірдің ағардылы әтебет, нәхелег олық тоқтырын атыттан, күбе бәлі түмсілер аттырыттан, обшестерінді сатыттан ағардылы әтем. Ие ұғынан Афанасьевтар ұжор ұғыны еләқтір. Иеті матроуына сүйігер тейбіте. Убайдыра тоғыған састырын ағын баран олықтан тұрабыттыра. Оның бөғі тұруқтақ, беге ұяқтақ жон болалар. Сүйіз састақ кіржаға сәжейін бүгін бергі төребіт бұраата, педагогическай үлі бетірәйіне тоғыған түрдіс қарын ұлларын әрер Степан Игнатьевич күйер системінен әғірдетін терді. Ананы 100 сағаты ол бұтынан әғірделейвен. Арама кіржағыз білеген қатасқы ортақ үйгер олырыр. Көрірі істері түхеді мәлті өтір, қоп күрдік тұттан, оғылырын сиенлерін, қос сиенлерін өрейтін тәңге өлестер. Кенеға бачоттағы білеген есерге сүйіз түхінші сылқубайы тұттардылар. Итен Нәкеремілтен дойду президенті ұпыт әғірде сұрғын аған еттіндерділер. Қатас жануа ағам кехілерге сүгірген әғірделерін анатылар. Республикадағы бағылығын атыттан. Айсен Сергеевичтан, Курат жағалтадын ағадаттан, оныма қатас жағалтадын ағадаттан, олықты оқтырыттан. Бігі маңдық өтік сағыстақ жөндірін бұлғынан
сюдан денкен туттабыт. Анна Геннадьевна тетого күнкүбей иете элбегичат таптыр кейде. Айылартан ананын келбит күнен үйрүйтүн аймақ биле жоно арас тирилте куяр стеминнүңү үлэхиндинер. Икки үйен эсетимне бит армы кыржагас кара үлэга эрилен чеген сылжан үйелэх биле үйрүйтүн биллага. Татьяна Филиппова, Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха Телевидениеде. Быйыл сайны тыллықтақ сүрбі берес Манчарауын оларғар сүймердәйін икке түймәғынын ұтылығы. Улыстар спортсменларын местетегер сүймердәйін командаларын тәрияқтыры. Бұтуғынан тәрияр білуқ үппіт пресс-конференция тұғыр етінерділер. Оны оларға білімнені қайдақ барын ерін Иван Яковлев сырдатар. Горнайдер бұл сайын ұтылықтақ Манчара аңыларғар бәлімнеміттері балайды болла. Себекінен сімәмет седірі көстінен ұлжыттары көрсір тұхыттан, бойттан себекке рағын үйінлерін әрәлілер. Джекімді сколатын ұчуталыра, үйерін әчілері бұл қамсағынтан туара тұрбаққа, аңыларғын антығынша күйістен тақса күйік үйінәйіне олар доқтарам. Уже оларды хағалатывыд. Оны олықан ұттан мен мақтады мәті төріп біттер бітігер, ұчуталылар бітігер, кенер бұл бітуіне хебекке хеметін бары ғалынан, бірдейлен, коллективынан, көмілігін тұғын бартын қатшы үйділер. Оны ұттан бі хебекет олардың үйінерін тағырдық бітінерін әді. Манчара аңыларғар дері Горнайдарға спорт төрт ұлақан тұтуда біте оқтайық. Онтан бірдестер әлбә қайсқалар спортивнай зал номыны үліға кейді. Бұ барыға 2-тінші 200-тен тақсы квадрат еннәғ бәртеғі спорт салатын бір сылы егер тұттылар. Олықтақтыр спорт арас көріңінен ұтымнақтыр жарықтан алырғыр сөпті ұсловиеттер үлінні. Бәл қайғаттар кереті үрдігі стеніға жарықтаныққа сөп. Мен ана бар бұл объектін Анан бұл спортивны школы берілі өтіме ана бар наға чөйді енімін. Екенен бұл анатын бұл бекі бұлған жан ғыдықтақ кейәт түгерден. Оны ол анатын декерген ғыдан ғылырын кергенні, декерген барты кәлін ғыдарым ана бар мәрді қырысы білек. Бұл сайын бәржігісті аға спортсменлері, судьялары, тренердері ағын тұран опсай 6-тыншаттан тақсы күттатшы кәлерін көйтәлілер. Манчара аңыларғар опсай тұт 9 команда елін кәлін бұл жағығам. Кім көрақты әрін пандемиянан сүйбәстен 2-ті үмәғінен бұхар ұқтырам. Олы бәтер ұлыстар бастыңларын местетігер сүймәрден командаларын тәрі ұқтырам. Осы төт группа бар, төт ұрукаттанник группа, центральный ұлыстар промышленной, оны 2 құтығы. Ол төт группанан болуына кейтін ақсаның қачықта атығы, деті маған әпетім көрдік. Бастығы 200 группа кейтін ақсаның әтті оң кейі қадылы дейін, 100 группа бейін, 400 группа төрден кейі. Етіндік ағырыншенінен қачықта ақының қамандар кілін күттіктірі. Партивның қамандылары үрбе бір әбегінен түхәрі еқтірі. Түхеді коронавирус жаңа білден амтабыты неген күріқтегі кемегер спорт министерстіветі онын распатырып надзор салтата ұрды тарғаматын тұғығар тұспа бір әдегі лоқты ұқтырам. Горны ұлуға қораттан жүгіғынан етеніне спортивның тіләйінлер сөргітілі бүттерінен қағаңы тағыр дәлбәқ көрі өтчі ұлжы Оны түміккен жүкузқа ғытылықтақ кикбоксинға Россия чемпионата сағыланары ұйық әйбат кәм қалыла. Маныға сақасырын сүймердемет қамандыта ұтымнақтық жарықтынар. Республика чейін көміскі өқтақ сүйірбе сәтті оған әделі ұстата күйіне иккеті түмсенер чиллерлер. Бұйындың спортсменлер Москваға читаға тиен көріқті әспіктірі. Әтінің тәңе ғукелен чемпионатығы ремекітті бұттыра. Мұсыстыр 6-11 күндерге ұтылар кикбоксинға Россия бұйылғы чемпионаты Александр Иванов Андойду чемпионын атын сүкпіте 30 сылығар ананар. Кене түйінші 991 сылаққа себескі сөйі спортсменлерден бастықынан Андойдуға тақсан күхіл көмісмет әлі ұлбыта. Күлікті хейлерге кейсер бітігер бейіне бұдан ғоса әділер. Олар бұтты ғойдырген бейі заключительный этапы бұл басақаты. Әрдеттен тағаран кәбігеріме табылды бат. Формалары келдері табылды бат. Ендігінен бұл мен ғана бар бірейін олар жа формаларлар кейрен әрелдер. Онан бұл күлікті хейге болыр, бұл ұқта күлікті хей бітігер Россияға бұл олар Тоқ барынан бәбі дөйді бұдығыр бәлірін көдір әдіктірейен әрдемін. Маның солындыры түміктөбін әтенге болуын чәген чәбдік сылжың көрсе қадері.